Oke teman-teman, ini jadi waktu off duty, ada namanya itu part time, namanya potong rambut. Ya bang ya, abang dari mana ini abang? Dari Indonesia. Indonesia yang mana? Di Bintan. Di Bintan. Dari Bintan. Kalau abangnya yang tukang cukurnya dari Jawa Tengah. Oh, mantap lah pokoknya. Itu di sebelah sana tuh ada orang Filipina ya. Jadi ini adalah chance buat teman-teman yang mau kerja di kapal, ini part time-nya bagus. Nah seperti ini nih, barber Garuda. Cuan.